¿Roncas por las noches y por el día te encuentras cansado? Esto te podría estar pasando. La apnea del sueño es una patología frecuente que afecta de un 5 a un 10% de la población y que puede pasar desapercibida, ya que ocurre mientras dormimos. Las apneas consisten en paradas respiratorias que pueden ir desde unos pocos segundos hasta incluso llegar a los 90 segundos, seguidos normalmente de un ronquido fuerte y repicante. Esto provoca una disminución del aporte de oxígeno en sangre, con todo lo que ello conlleva: aumento de hipertensión arterial, aumento de accidentes cardiovasculares, depresión, cansancio diurno, somnolencia, etc. Es importante detectar este problema a tiempo. Para ello disponemos de aparatos como este, con los que el paciente cómodamente desde su casa puede monitorear distintos parámetros, como son la saturación de oxígeno, la frecuencia cardíaca, el índice de ronquidos, la posición en la que duerme, etc. Con todos estos datos generamos un informe muy completo con el que planificaremos nuestro tratamiento.